Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi kechengsi aphong Karbi Anglong Gunotsav Phre niphai kre-throk arni pen pangcheng ponlo pusi EM Richard Tokbi, in charge Education Department, methang a-chamber Karbi Anglong Autonomous Council along pherangke amei kepado pon ahut pangdak pon. Pherangke amei along EM Richard Tokbi kaningje pon ateng ke Karbi Anglong lo kecharli ahin aphrang kepaledunji aphan quality education kepado ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ning kehang-e, kamatha-e, kemang-e ajoksi pining ke Assam Gunotsav aphrang phrang Karbi Anglong Gunotsav pado ponlo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen hum suri isi ra pharo sirkep ra phokep ra kethom government school do. La hum suri isi ra pharo sirkep ra phokep ra kethom along numbers of group pangrumpet pen suri isi ra phokep ra kethom do. Number of external evaluator required including 10% reservation pangrumpet pen suri isi ra pharo hini ra hini do. Number of liaison officers bang pharo kethom ra isi do. Number of nodal teacher bang suri hini ra phokep ra sirkep do. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along hum suri isi ra pharo sirkep ra phokep ra kethom school along class 1 to class 10 an abang lakh isi ra suri ingkoi ra pho ra pharo throksi ra throkkep ra pho kecharli a-osomar atum do pusi pherangke amei along pangdak pon. Kechengsi Karbi Anglong Gunotsav mesen pen kepachun pon anchot kali, Gunotsav kepado pen kecharli a-osomar atum ali kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo 30 department along lo kethekser kethekser atum aphan ingvaisi langdunpo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong along pangrumpet pen block kre-isi do. Lasi isi a-block kepangkang a-constituency along kedo EM, MAC, VDC chairman, board chairman atumsi school chihumri damreppo. Karbi Anglong Gunotsav mesen pen kepachun pon thekji aphan MP, MLA, CEM atum tame cherap chetodunji. Kevangji laso a-Gunotsav kebipon ke itum kachinghon a-CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang kamatha-e, kamunthiver, kemon-e je quality education kebi aphan lapen Mission Vision 2025 kematha laso a-vision pen ajoksi itum non Gunotsav, Assam Gunotsav aphrang aphrang kebipon. Lapen it will be the first time council pen kepatirpipon lapen kelele kedo tahai Karbi Anglong anat pen lapen West Karbi Anglong anat pangrumpet pen total student class 1 to class 10 ke 1,25,769 student do. Lake West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong a-block tin jongsi neli nangporhi pipo pone Bokajan, Howraghat, Langsomepi, Lumbajong, Nilip, Rongmongve, Samelangso lake Karbi Anglong lo. West Karbi Anglong anat abangke Amri, Chinthong, Rongkhang, Socheng. Laso block angbong pensi ka-cover overall a-student ke 1,25,769. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.